Saku Sportingu poolkaitsja Anna-Liisa Kuslap täna siis värava löönud ja kaks resultatiivset söötu andnud, et mis sa selle mängu kohta ütleksid? No okei okay oli, aga kindlasti on väga palju neid olukordi, mis jäid löömata ja peame selle rünnakute lõpetamisega ikka kõvasti veel vaeva nägema. Et see meie tase veel kindlasti ei ole, kui me nagu pürgime. Aga kuidas te seal esimestel minutitel kohe nii hästi suutsite peale minna, et kolme minutiga juba kaks väravat? See on meie tiimi hea häälestus, ma usun, ja see ühtne hingamine ja ühised eesmärgid ja siis lähme kohe täiega peale, et ei jäta seda, et vaata, mis vastane teeb, vaid läheme oma asja tegema. See esimesel minutil see olukord, kas tuligi nii välja nagu plaanisid, et pall täpselt sinna toimetada? Eks iga pall, mis kasti läheb, on selle eesmärgiga, et sealt ikka värav tuleks, nii et see oli eesmärk küll. Ja. No, kui Kalju pidi väravavahti vahetama, siis tundus, et kas teil olidki juhised, et proovisite hästi palju pärast kaugelt ka lüüa? Ei, eraldi juhised ei tulnud, aga ilmselt proovisime siis väravavahti ja tegelikult need, meil on päris head mängijad selleks, et kauglööga kasti sooritada, nii et proovime peab ühesõnaga. Aga mis elementidega täna rahule võib jääda, et ikkagi suur 5-0 võit kirjas? Rahule jääda? Ma ei tea, kohati võib-olla tempokontroll, et suutsime kes tagant läbi viia ja ma usun, et väravaht tegi head tööd. Mulle öeldib, et Keiti pärast Katriini igastust siis on hästi naiskonda sisse tulnud ja selle esiväravahi koha nagu hästi üle võtnud, et väga tubli. Selge, aitäh!